polos, kain balon, ing kapampangan, ikal sa talago, natalok abado. Maluwag tanong mo rin, yung bang napasyalan, nang hanggang sa ni Labuan Kapampangan, anyanin ningedi, ingke katanggawan, sakit ang victory, libutan talangan, magumpisa tamo, ing balening sexual, karingking paroba, pusang ing kailugan, karing lang mapupuwa, rendakal aasan, pikapal 180, karing kayang plasdan, lalakit ang atuang, ilog ing albugan, ing balamig lubaw, yaing kekong dasnan, namang at puiti, at palayan takal, karing yami sa puwag, dadong makapagal, magpasulong amo, banda paralaya, ing dasnan tanggalin, ing masayang buwag-wag, karinya tubuin, kung merong kardinal, Irepino Santos, o gustong marangal, artistang Rogelio, idoloring Malta, at Gloria Arroyo, anak noning baba, Yuson Tolentino, poyetang balita, at senador Puyan, dubulangan wawa, kalagpas na betis, miras na pakolor, balendering watas, amatas abalor, Crisostomo Soto, at Felix Galura, ilaring kanyag ng oyetang makuta, ing bakolot yaing, Athens ning Pampanga, ing minunang tilig, grade school karinya, naging kapital ning ikatang bansa, inyang simsamderes, British ing Manila, ing tutuking Balen, yaing San Fernando, yaing kapital na, ning probinsya tamo, naging kapital niya, na maaginaldo, kay bating malolos, diksak ting Mercado, siyudad San Fernando, sikat yan ang Pasko, uling kweng parol ng pasiglaking yato, at gustong Manelo, yaing kabalitan, karing papapako, ing kuros mo naman, balyan nening martir, Jose Abad Santos, lubog ng king bansa, daya na hinagos, balyan ng sentral, yaing Paso de Co, gagawang mayumo, ning Aldo Kakabyo, magpandatang wanan, mandaking aslagan, Balen Santo Tomas, ekatang labasnan, dasnan ning apali, karin yaing Suliban, yaing kusina ni Lutong Kapampangan, pagpapalas amo, mandaking mauli, hiras tamasantol, at ing makabebe, ugat doring dakal, diling veterano, naning Amerika, betang pensyonado, lahing lang patabang, mantunting labanan, ilang pingararo, Pira Soliman, at karing Kastila, makanyan mo naman, Ekigera-rala, Isla Kabilugan, magbalik tangini, papunta Quintabo, Minalig San Simon, San Luis at Mexico, Itilugal Terry, Los Tarik Tiso, etong federal, naning revolusyon, ay Batan Taana,
Kambening arayot, kalilining mundo, taliyaging alamat, katalimpikingan, yapit king kandabang, balyan ng galyardo, sikat apoyeta, ngehilundag kamong, marayong marayo, daning sambales, bundok pinatubo, Pariusan Pokrosya, Lunsod ta Florida, Elabigan Lao, Balansan Tarita, Karinyaing Basa, Papuntaking Porak, Sumulong tang Malwat, at Biros ta Kiklar, Herbes de Canita, Bansang Amerika, dapat ni naman, economic zone yan. Sulabot ang norte, Interlac yung dasnan, Beka Pangulo din, Labuat Kapampangan, Cariña Intanya, Hacienda Luisita, ang Timoring Impact ng Maria Cristina, magbabalag namong patalinis kalo, Hirasta Concepcion, Balen ng Aquino, lumipat ang kilo, Mirasta Magalang, sa diring poetang, bis naging gilingan, sumulong tanghanan, layong tayang dasnan, siyudad ng Angeles, sentro ng Kabyasnan, sandalan ng pantas, ugat ng kasayan, tabing paningili, ning balentang tipuan, magbalik kang norte, dauyang tuntunan, mabalakat ngayti, at kay bating bamban, kalagpas takari, ingkapas yang dasnan, karinyeng O'Donnell, jatmas kayang kanan, karinya may bait, Renato Alsadon, bantog ng poeta, ning ama nung si Swan, dalami king prosa, dalami king kanta, anting kalasulat, isi-isi kaya, yaing dalot tangal, iba't ya Maryland, pagmaragol tahi, kayang pamanyatang, maldang makiramdam, anak dito tangan, pasagan ng sayang, matning palak,